Jrai New Free bơni abih bang met wa, khŏm dŭm ƀuôn sang khăp ƀing mơnit anai kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ, ră ruai pơ kơ anai ñu sui thun laih, met wa ah, ayŏng adơi plơi pla, ƀuôn sang anih tơjĕ. Ta dŏ tơlơi kơnăp tap, dŏ tơlơi rơngot hning, dŏ tơlơi rŭng răng, dŏ ngă hlŭn arăng. Tăp năng djai pơdjơ̆, djai pơia, djai pơdjăp čar, ană ƀuôn sang ta djai yua kơ Yuan. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ ñu nơm prung, nơm plah mă lŏn ala ta met wa. Anŭn mơnit anai kâo hmâo ƀiă kơ lĕ mơtam mơtam hăng ayŏng adơi plơi pla ta pô. Ră anai lĕ kâo ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ayŏng adơi plơi pla ta tơña rai kơ bruă. Laih dơ̆ng wơ̆t ƀing pơ Mi dih mơsĕ mơ̆n kơ tơlơi bruă tơlơi gum gôp anai. Đa lĕ kring dih, đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul anai. Anŭn kơmơi kiăng pơkơjăp kơ abih bang ayŏng adơi met wa plơi pla. Tơdah ta dŏ pơ Mi dŏ, tơdah ta dŏ pơ Thái dŏ, tơdah pơ Việt Nam dŏ. Brơi abih bang bruă, brơi ta thâo krăn ta ha sa đôč. Ta anăm pơkeh koh, anăm lĕ tơpul anai ƀơh tơpul adih ôh. Yua anŭn rơnŭk anai lĕ ih ƀuh laih. Rơnŭk anai hrơi tuč laih, kơ lŏn ala ƀing tơpul mă bruă hăng tơlơi keh găl. Tơdah ta ƀu tui ôh, tơdah ƀu hmư̆ ôh ană ƀuôn sang Dêga ta pô, tơdah ta ƀu tui ôh hơdră mơ̆ng tơlơi phiăn. Tơlơi anŭn či rơngot kơ ta pô ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn ră anai arăng mă bruă arăng ƀu lăng kơ ta ôh. Arăng tui kơsem arăng ƀu lăng kơ ta pơkah ôh. Arăng lăng ană ƀuôn sang ta čŏk hia dih met wa. Anŭn khă dah dŏ pơ Thái dŏ, khă dah dŏ pơ Mi dŏ. Ta lĕ kâo anai lah prŏng, kâo lah djơ̆ lah, kâo lah nao, kâo lah hyu lah, kâo lah hmâo lah, kâo lah mdrŏng lah. Tơlơi anŭn ƀu yua kơ ta pô. Ră anai pôl mă bruă hăng tơlơi keh găl kơ ƀuôn sang ră anai ih ƀuh laih. Hăng tui sem, arăng tui lăng. Tổng thống Donald Trump ñu hmâo ký kết kơ bruă hlơi pô soh tơlơi phiăn tơjuă tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng ñu či prăk lăm sa thun tơm tỉ đô la. Kơ tơlơi kiă kriê ƀing rĭm čar hmâo tơlơi đaŏ. Mơ̆ng anŭn ƀu hmâo pha ria mơ̆ djơ̆ kơ ƀuôn lan čar Việt Nam soh tơlơi phiăn tơjuă tơlơi đaŏ. Yua anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih anŭn kơmơi mơđung nanao kơ tơlơi Yuan tơjuă tơlơi đaŏ. Anai ƀư̆ hrơi kơ ƀư̆, ƀư̆ hrơi kơ ƀư̆, đah jai, đah jai. Kơ tơlơi ñu nao wai tơlơi đaŏ, ñu kiă kriê, ñu nao pôh prung tơlơi đaŏ, ƀu brơi kơ mpŭ kơ Ơi Adai ôh. Anŭn ƀu. Anŭn hmâo tơpul Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ră anai arăng ruah kơpul mơnuih tơbiă hyu. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, ñu iâu thông tin mật ƀing mơnuih cung cấp kơ tơlơi hồ sơ mật kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi ñu mdjai mơnuih ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Laih ñu mdjai mơnuih dŏ pơ sang laih, ăt djai mơ̆n, klem sang krư̆ djai mơ̆n. Laih dŏ pơ sang ƀing đaŏ, tŭn ƀing đaŏ, tha jing jang djai mơ̆n. Anŭn arăng dŏ ĕp, ñu iâu thông tin mật mơ̆ng ană ƀuôn sang Dêga cung cấp kơ ñu. Hlâo ƀu djơ̆ arăng lăng mă sa thông tin ƀuh arăng, mơ̆ng arăng lui lịch sử pô anai hơdip hiư̆m pă plơi pla dih. Laih pô anai hmâo dŏ sang krư̆ mơ̆n, pô anai hiư̆m pă hăng cộng sản lĕ, arăng ƀuh abih. Hlơi cung cấp anŭn, kơmơi pô, lu ayŏng adơi plơi pla mơ̆ng Việt Nam dih cung cấp. Tui kơ plơi, kơ plơi kơ pô, ih thâo laih, plơi kơ pô anai lĕ tui Rơmah Blŭ, Ama Ni, ană mơnă gơ̆, plơi Rơbai, gơ̆ tha jing jang gơ̆. Laih lu ayŏng adơi mơi dŏ hơdip dŏ anai dơ̆ng, ƀing tha drơi laih đa, đa dŏ drah tui. Thâo sel kơ bruă kơ tơlơi djai. Laih plơi Kơsing dơ̆ng, plơi Trang dơ̆ng, plơi Thái dơ̆ng lu. Hiư̆m pă djai, mơi cung cấp abih kơ arăng. Anŭn arăng tui sem lăng kơ mă bruă anai, hăng tơlơi kiăng pơgang brơi, yua sui thun laih, ta tui tơlơi kơnăp. Mă bruă kiăng pơala brơi kơ ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ, kiăng tui kual hơjăn. Pơ ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm tŭn pơ Mi dih, đa lĕ kiăng tơpul anai, đa kiăng tơpul dih, anŭn abih bang bruă. Kơñăm kơ ană ƀuôn sang Dêga sa lu yơh, ta bơni abih bang ta ñu, brơi thâo ngă bruă, brơi hmâo gum gôp mă mơ̆ng ñu kah. Lŏn ala ta, laih dơ̆ng tui hiăp, laih dơ̆ng tui pơdjơ̆. Ñu đại diện brơi kơ čar Mi dih, pơ ta mơnuih pô ană ƀuôn sang. Tơlơi ur krao, tơlơi djai brŭ, tăn pơit hră kơ ñu. Laih tơ ñu nao phaih pơ arăng dih. Laih ƀing arăng yơh thâo krŭp mơ̆ kơ kông ngăn laih tui sem lăng kơ bruă. Yua bruă ta ƀuh rŭng prŏng ană ƀuôn sang ta lĕ mơ̆ng thun 75 ta ƀu yap ôh. Tơlơi djai, tơlơi djai hăng tơlơi blah ngă ta ƀu lĕ anŭn. Pơ djai hăng tơlơi đaŏ anai lĕ mơ̆ng thun 2001. Ñu hmâo kơdrĕč ñu ƀu, kơdrĕč kơ tơlơi mă thun 75 truh pơ anai. Laih thun 2001 truh pơ anai. Kơ̆t hiư̆m pă kơ ñu. Rơnŭk hlâo ta djai hiư̆m, rơnŭk anai hiư̆m djai hiư̆m, anŭn ană ƀuôn sang ta djai sa lu čơ. Rơnŭk ta xâm lược xâm lăng lĕ, ta djai mơ̆n, djai pơ arăng mơ̆n. Pơ rơnŭk anai lĕ đaŏ, kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai anŭn, ta djai pơ. Djai pơ kơ ta pô mơ̆n, ƀu hmâo nua sam ta kơ. Yua anŭn hăng anai mơ̆ng hră arăng hiến chương Liên Hợp Quốc, hăng anai lĕ mơ̆ng tuyên ngôn độc lập. Arăng kơsem glaĭ lŏn čar ƀơi thiệt hại pô hloh. Laih dơ̆ng ƀơi mơnuih, tơpul mơnuih ƀơi. Kơ tơlơi arăng kơkah pha phung djuai mơnuih. Anŭn arăng kơñăm kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ră anai mơ̆n wa. Yua anŭn hă anai mơ̆ kơ chiến thuật kơ ñu lĕ ñu kiăng gai pih ană ƀôn sang tơlơi đaŏ anŭn kah ñu dưi đấu tranh hă anŭn. Samơ̆ kăng ñu ngă anŭn lĕ kăng ñu soh tơlơi phiăn kơ ñu pô mĕt wa. Anŭn kơ mơ̆ tăm tăm pih păng yang tơm lơm lơm plơi pla ƀing ih anăm rŭng răng hăng tơlơi ngot hning ôh. Yua ih ƀuh hơdră kơ mơni pơnăp. Arăng kơñăm mă bruă ƀôn sang Dega ta pô nao kơ pơnăp yơh. Tui kơ mơ̆ lĕ laih anai dŏ dŭm hrơi dơ̆ng pih laih blan 8 anai. Ñu kơ čơm nư blan 9. Hiư̆m pă ta ƀuh ƀing Yuan anai. Anŭn ñu kiăng ĕp ană ƀôn sang Dega tăm yơh wơ̆t ƀăt kơ tơlơi đaŏ ƀai ñu khŏm ñu kơtit sa anŭn kah ñu mă hră anŭn kah ñu năm dah pơ arăng tih. Samơ̆ ñu ƀu thâo anŭn ñu mơ̆ ngă anŭn lĕ kăng hại kơ ñu pô. Hiư̆m pă ñu ngă anŭn ñu khŏm kah, pơngă anŭn mơ̆ng video arăng hmâo, rup arăng ƀuh, arăng pơdah arăng ƀuh anŭn. Samơ̆ ană ƀôn sang ta ƀu tui kơ ñu. Wơ̆t lĕ đaŏ Bahnar tŏ, wơ̆t lĕ đaŏ Đê tŏ, wơ̆t lĕ đaŏ Jrai gah sa Tin Lành đôč. Anŭn Tin Lành ñu ih ƀuh lĕ tơlơi pơhiăp, Tin Lành kiăng tơbiă kơ kơnang Đảng Cộng sản Việt Nam brơi kah. Tin Lành anŭn tŏ ơ, tơdah Đảng Cộng sản Việt Nam tŏ ơ, ƀu tŏ ơ ôh. Či anŭn tơlơi jing soh tơlơi phiăn ñu, anŭn yơh. Anŭn mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing hrơi anai mơi hŏk đăp mơ̆ ayŏng adơi plơi pla kơ tơlơi mơthưr mơ̆ng tơlơi arăng ră ruai. Kơ bruă, mă bruă kơ ană ƀôn sang Dega ta mơ̆ng tăp, arăng ƀu lăng kơ ñu. Khă dah ñu mơdĕč kơ dih kơ anai ta mơ̆ hrơi tuč laih. Arăng kiăng čuăn ruah. Mă bruă brơi pơala kơ ană ƀôn sang Dega ta brơi hmâo tơlơi hơdip. Pơ mĕt wa khŏm tuan ƀôn sang ta dŏ pơ Mi dih, brơi arăng tưm tơ ñu, ñu yua hmâo kiă kriê lâm thời. Yuan pơhiăp ta lĕ Jrai ta lĕ kiă kriê čang čai arăng hmâo ruah laih. Mơ̆ng arăng hmâo ruah laih kơ anai. Anŭn mơ̆ng anai pơnăp kơnơ̆ng djơ̆ hrơi mông, tơlơi arăng iâu. Hmâo dua čô, ƀôdah klâo čô arăng iâu tơ ñu, bruă klâo tơ ñu kơ̆t ñu dưi ngă pơala pơ kơ ană ƀôn sang Dega ta pô. Yua anŭn pih păng bruă ră anai, ih ƀuh laih ană ƀôn sang ta Dega ta, ta wăt tu laih. Tu pơ Thái, tu pơ Thái, tu pơ Mi, tu pơ Mi, đa lĕ bruă anŭn thâo jing, đa lĕ mă bruă kơ Yuan, đa kơ anŭn tơ anŭn. Tơlơi pơhiăp mơnuih ta Yuan thâo krăn ôh. Kơ bruă tơlơi truh kơ mơ̆ng anai pơnăp, kơ ană ƀôn sang Dega ta pô. Tui kâo pô, tơdah kâo mơ̆ tui ĕp, mơ̆ kâo tui lăng ôh, kâo hmâo liên kết pô dih, liên kết pô anai, kâo thâo ôh bruă hơget jing. Kâo thâo mă mơguah, nao mă bruă Thái, tlam tơ kơ tơpĭt, mơguah nao mă bruă Thái, tlam tơpĭt. Kâo ƀu thâo ĕp ôh kơ tơlơi mơthưr, tơlơi pơhing, kơ djăp tring, djăp čar. Việt Nam hiư̆m tơlơi truh ñu. Kơ Mi hơget arăng dŏ ngă bruă hă ñu. Laih dơ̆ng čar dih čar anai hơget hmâo tơlơi truh. Tui kơ mơi thâo, mơi dŏ grăp mông grăp đĕ, mơi dŏ mơi mă, mơi rup anai, Yuan pia màn hình anai. Hơget bruă mơi ngă, bruă kơ mơi màn hình anai yơh, bruă kơ mơi anŭn. Pơ ayŏng adơi ta hiư̆m pă, đa pĭt mă đĭ čar mơ̆, đa nao mă bruă kơ công ty đĭ čar mơ̆, đa rơbat kơ lăn đĭ čar mơ̆ hơget. Tơlơi anŭn pơrơmut kơ ñu pô mơ̆. Samơ̆ tơlơi anŭn mơi ƀu kiăng lĕ mưč mač mĕt wa ayŏng anai adơi adih, ta hur har hiam yơh, samơ̆ brơi ta thâo ngă bĕ, brơi ta thâo kơmpŭ bĕ, brơi ta thâo pơlir bĕ, dăng ta pô. Anai pô sang anŏ ta ka thâo pơlir lĕ, hiư̆m pă ta tui ngă bruă ƀôn sang lĕ. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Đa lĕ ƀuh kâo anai kơ krŭ gah Dak Lak đĭ kâo anai, đa lĕ kâo krŭ gah Gia Lai đĭ, đa lĕ kâo krŭ gah Kon Tum đĭ. Pih păng bruă ta mă bruă sa đôč. Kon Tum ăt Dega ta mơ̆. Dak Lak Dega ta mơ̆. Jrai Dega ta mơ̆. Pleiku Dega ta mơ̆. Pih păng Dega sa đôč yơh. Anŭn ih ƀuh mơ̆ hơdră kơ Yuan ngă kơ ta. Hơnai ih thâo mơ̆ mơneč Yuan ñu ngă, hơnai chiến lược Yuan hơnai ta thâo. Ƀu djơ̆ ta ƀu thâo. Hlơi ƀu hmâo hrăm hră đôč ƀu thâo. Chiến lược Đảng Cộng sản Việt Nam lấy dân trị dân. Ih thâo ñu ngă lấy dân. Rơnŭk đưm tih ñu mă mơ̆ng miền Bắc, ñu trŭn lăn ala Dega ta, hiư̆m pă. Giải phóng mặt bằng ñu lĕ. Giải phóng mặt bằng hơget anai, mă lăn ala Dega ta anŭn brơi ƀing Yuan ñu tơdŏ, di cư. Ih ƀuh yơh, ha rơbăn, ha rơbâo, ha triệu, tăm yơh tŭ, ha rơbăn, ha rơbâo, ha triệu, tăm yơh tŭ mơ̆ng pô ƀôn plơi pla, lăn ala plơi pla ta. Rơnŭk năm 96, 97, 98 anŭn. Lăn ala Dega ta đa lăn hma gơ̆ anai, đa lăn tơlơi ơi yă kơ mơ̆ng đưm đă lơ hlâo tơlơi pla pơdai kơtor gơ̆. Pih kơ Yuan ih tŭ, pih čơnă mă ñu lĕ lăn định cư laih. Ƀu dưi mă ôh. Ih ƀu kơdơ̆ng hă ñu ñu ngă ih. Anŭn yơh. Ñu iâu giải phóng mặt bằng ñu anŭn. Ƀuh yơh. Pơ ta đaŏ anŭn hơget ñu ngă dơ̆ng. Lấy dân trị dân. Ñu mă dơ̆ng đaŏ mơ̆. Anŭn ñu pơhrăm tơlơi đaŏ anŭn hrăm mục sư. 27 người, nghìn mục sư ở Tây Nguyên. Brơi hĭ ră, đuaĭ hyu ră ruai tar ƀar anih, ñu wăt pơ Mi ñu nao pih. Cai trị pih, kiăng kơ tơlơi tôn giáo kiăng sa Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam đôč, ih ƀuh yơh. Anŭn ñu iâu rơnŭk ñu anai lĕ, lấy dân trị dân ñu anai. Ñu ƀu hmâo thắng tay trị ôh. Hlơi ñu ngă thắng tay trị hiư̆m pă, ñu ngă ih ƀuh lăk răk hơnai dŭp ƀu hmâo, ñu iâu ƀu sot, ñu hyu kuet ñu anŭn. Tui hrơi brơi mơ̆ng dih anŭn kơ tŭ anih, gah anih, ñu iâu Đăk Đoa Ƀơ̆ng Ngông anŭn. Ñu hyu kuet ñu anŭn. Ñu lĕ, rai răk anŭn. Ñu ƀu tŭm gôn pih rao mơ̆ng hiăp ñu hyu kuet. Dŭm ană ƀôn sang Dega ta hơnai kơ ƀuh anŭn. 98, 99%. Lĕ luh kơ ñu Yuan pih lĕ. Ñu lĕ Yuan trị Yuan anai. Anai ƀuh ană rĭm mục sư ană ƀôn sang Đêga pă mơ̆n Việt Nam. Ih ƀuh mơ̆, ñu ngă kông lan. Ƀu ngă ôh kông či lan ƀing ƀu hmâo đaŏ. Ñu ngă kông či lan ƀing đaŏ lĕ. Ƀing đaŏ 10 thŭn, 20 thŭn, 30 thŭn. Đaŏ 40 thŭn lĕ kơ đaŏ ih dih. Samơ̆ ngă kông lan ñu lĕ đaŏ kơ mơi anai jing kơnuk kơna brơi. Đaŏ kơ mơi anai mơak. Kơnuk kơna tŭ jum brơi ia mu, ia anai, ngă brơi sang anai brơi mì tôm anai. Ngă ia mŭn anai, ñu lĕ brơi tivi anai, ƀuh yơh. Brơi hộ nghèo anai, arăng brơi prăk ih nhà nước brơi vay vốn anai, ƀuh yơh. Anŭn anai, ñu ngă ƀai anŭn anai. Ñu ngă kông lan anŭn dơ̆ng anai. Ƀơi anai lŏn čar Việt Nam, ƀuh yơh. Leh dơ̆ng mă mục sư mơ̆ng Việt Nam mơ̆n, anai ñu pơtô ha thŭn, dua thŭn anŭn. Ñu đaŏ mă ha blan, dua blan, ñu kăp ƀăng mục sư anŭn. Ñu anai pơtô yơh, ñu ngă kông lan pơ Mi dih dơ̆ng. Ƀing ngă kông lan ƀing ka hmâo đaŏ pơ Mi dih. Ƀu djơ̆ ka hmâo đaŏ ñu anai ngă kông lan ƀing đaŏ leh pơ Mi dih, ƀu mŭt tơpul ñu anai brơi ngă mŭt pih yơh, tui kơ tơhan Siu Kim anai hơnai ƀuh yơh. Anŭn yơh ƀôn sang brơi ih răng pih păng bruă. Anŭn hơnai ta hŏk mơak arăng ƀu lăng kơ bruă kơ ñu ngă, arăng năm thŏk pih yơh tơ ñu, arăng djă pih, thâo pih akŏ tơ ñu. Kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn mơi tơlơi čun tơ anŭn bơni pih păng mĕt wa khŏm ƀôn sang khăp ih mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơi mơdung.